Апостол Павелы фыстӕг Филиппӕгтӕм. Фыццаг сӕр. Павелӕй ӕмӕ Тимофейӕ, Йесо Чырыстийы цагъартӕй, Йесо Чырыстиимӕ иу чи у, Филиппты уыцы сыгъдӕджытӕм, аргъуаны хистӕртӕм ӕмӕ диакъонтӕм. Хорзӕх ӕмӕ уын фарн нӕ Фыд Хуыцауӕй ӕмӕ Хицау Йесо Чырыстийӕ. Куы уӕ ӕрымысын, уӕд кӕддӕриддӕр сымах тыххӕй бузныг вӕййын мӕ Хуыцауӕй. Кӕдфӕнды ма кувон уе ппӕты тыххӕй дӕр, кӕддӕриддӕр фӕкувын цингӕнгӕ, фарны уац хъусын кӕныны куысты фыццаг бонӕй суанг абонмӕ кӕй ӕххуыс кӕнут, уый тыххӕй. Сымахмӕ ахӕм хорз хъуыддаг чи райдыдта, уый йӕ Йесо Чырыстийы ӕрцыдмӕ кӕй ахӕццӕ кӕндзӕн кӕронмӕ, ууыл ӕууӕндын фидарӕй. Ӕмӕ уе ппӕтмӕ дӕр мӕнӕн ахӕм цӕстӕй кӕсын ӕмбӕлы, уымӕн ӕмӕ сымах мӕ зӕрдӕйы стут. Ахӕстоны куы дӕн, фарны уацы сӕрыл куы хӕцын, раст кӕй у, уымӕн ӕвдисӕн куы лӕууын, уӕд уе ппӕт дӕр мемӕ стут уыцы арфӕйаг хъуыддаджы. Ӕз уе ппӕты дӕр Йесо Чырыстийы уарзтӕй кӕй уарзын, уымӕн Хуыцау ӕвдисӕн. Ӕз кувын, цӕмӕй уӕ уарзондзинад кӕна фылдӕрӕй-фылдӕр, ӕфтауа зонынадыл, уа уӕм арф ӕмбарынад, ӕмӕ уӕ бон уа, хуыздӕр цы у, уый равзарын. Уӕд Чырыстийы ӕрцыды бон уыдзыстут сыгъдӕг ӕмӕ ӕнӕфау, Йесо Чырыстийы фӕрцы алцӕмӕй дӕр разындзыстут рӕстгӕнджытӕ Хуыцауы кад ӕмӕ намысӕн. Фӕнды мӕ, ме фсымӕртӕ, цӕмӕй сымах зонат, ӕз цы уавӕры бахаудтӕн, уый кӕй фӕахъаз фарны уац парахатдӕрӕй хъусын кӕнынӕн. Ӕмӕ ӕз, Чырыстийы сӕраппонд ахӕстоны кӕй дӕн, уый базыдтой галуаны ӕппӕт хъахъхъӕнджытӕ, стӕй иннӕтӕ дӕр. Ӕмӕ ӕз ахст кӕй дӕн, уый ӕфсымӕртӕн сӕ фылдӕр сразӕнгард кодта Хицауыл зӕрдӕ тынгдӕр дарынмӕ ӕмӕ ноджы ныфсхастдӕрӕй, уӕндондӕрӕй хъусын кӕнынц Хуыцауы ныхас. Раст зӕгъын хъӕуы, иуӕй-иутӕ сӕ хӕлӕгӕй ӕмӕ сӕхи кады сӕраппонд дзурынц Чырыстийы тыххӕй, иннӕтӕ та сыгъдӕг зӕрдӕйӕ. Иутӕн сӕ зӕрдӕ сыгъдӕг нӕу, хи уӕлдӕр сӕвӕрыны сӕраппонд дзурынц Чырыстийы тыххӕй, бӕлгӕ та кӕнынц, мӕ рӕхыстӕ куыд фӕуӕззаудӕр уой, уымӕ. Иннӕтӕн та уарзондзинад дӕтты ӕвзаг, уыдон зонынц, фарны уацы сӕрылхӕцӕгӕй мӕн Хуыцау сӕвӕрдта. Ӕмӕ цы, Чырыстийы тыххӕй куыдфӕнды ма дзурӕд, былалгъӕй кӕнӕ зӕрдиагӕй, уӕддӕр райын ӕмӕ райдзынӕн, уымӕн ӕмӕ зонын, уӕ куывды руаджы ӕмӕ Йесо Чырыстийы уды ӕххуысӕй уый мӕнӕн фӕахъаз уыдзӕн фервӕзынӕн. Ӕнхъӕлмӕ кӕсын ӕмӕ мӕ зӕрдӕ дарын, ӕз кӕй ницӕмӕй фегад уыдзынӕн, фӕлӕ раздӕрау ныр дӕр кӕй разындзынӕн ныфсджын ӕмӕ мӕ фӕрцы снамысджын уыдзӕн Чырысти, кӕнӕ мӕ цардӕй, кӕнӕ мӕ мӕлӕтӕй. Уымӕн ӕмӕ мӕ цард Чырысти у, мӕлӕт ме фтиаг. Мӕ буары цӕргӕйӕ куы баззайон, уӕд уый та мӕ хъуыддагӕн пайда у. Ӕмӕ цы равзарон, уый нӕ зонын. Сӕ иу дӕр мӕ сайы йӕхимӕ ӕмӕ иннӕ дӕр. Фӕнды мӕ ацы дунейӕ ацӕуын ӕмӕ Чырыстиимӕ цӕрын, уый дзӕвгар хуыздӕр у. Уӕ сӕраппонд та хуыздӕр у мӕ буары баззайын. Ӕмӕ ӕз ӕнӕгуырысхойӕ ӕууӕндын, кӕй баззайдзынӕн цӕргӕйӕ ӕмӕ кӕй уыдзынӕн уе ппӕтимӕ дӕр, цӕмӕй рӕза уӕ уырнындзинад ӕмӕ цин кӕнат. Ӕмӕ та уӕм куы ӕрцӕуон, уӕд уын мӕ фӕрцы фылдӕр фадат уыдзӕн, Йесо Чырыстийы руаджы уын цы бантыст, уымӕй раппӕлынӕн. Ӕрмӕст уӕ цард уӕд Чырыстийы фарны уацмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ уӕм куы ӕрцӕуон, уӕд фендзынӕн, кӕнӕ фӕсаууонмӕ фехъусдзынӕн, сымах кӕй стут ӕмуд, ӕмзӕрдӕйӕ кӕй тох кӕнут, фарны уац йӕ бындур кӕмӕн у, уыцы уырнындзинадыл, ӕмӕ уӕ ныхмӕлӕуджытӕй ӕппындӕр кӕй нӕ тӕрсут. Хуыцау сын уе хсары руаджы равдисдзӕн, уыдон фесӕфдзысты, сымах та фервӕздзыстут. Уымӕн ӕмӕ сымахӕн хорзӕхӕн лӕвӕрд у Чырыстийыл ӕрмӕст ӕууӕндын нӕ, фӕлӕ йӕ сӕраппонд хъизӕмар кӕнын дӕр. Сымах архайут, ӕз кӕм архайдтон, уыцы тохы. Куыд тох кодтон, уый сымах федтат, ныр та хъусут, абон дӕр мӕ тох кӕй нӕма фӕци, уый.